People Voice ECM nata CCM WhatsApp group hmâpa ta tazâ, August noh 4, kô 2023 liata Abeipa bie châkhei thei awpa ei châ vâta aly kaw nata, Abeipa hnohta nata group nano zydua hnohta alyna bie ei reih. Atazâ ta eima biepipa eima pachâ khao awpa cha, Eima hmiahuapazy vâta aly ei suh u, tahpa a châ aw. A reituhpa Reverend Azongia, ECM Pastor, Viahia biatuhpa a châ. Abeipa bie pathaihpa vaw nathlie sila, Thâtihpha Luka rohpa bô 6, châ 27 tawhta châ 31 chhâna tai. Ei bie a theituhpa saih u, ei cha chho ei chu. Nama khakhaipazy cha kyhpachâ u la, châ haopazy cha ama pha nawpa ta tao teh u. Chhie châ sapazy cha byhnâ awpa u la, châ pasiepasawhpazy cha thlahchhâ teh u. Na bai hiakha lâ chachabaituhpa hnohta, hiakha lâ chhao dao hra teh. Na pao châ chhôhtuhpa hnohta chata na viapaku la pachu thlei kha, châ hiatuhpa maih hnohta pie teh. Abeipa ta bie pathaihpa vaw reih hapa liata a ngiachhiena byhnâ maniah vaw patlôsa mawh sy. Amen. Khizaw liata eima pahrâ chhôhna heta, kyhpachâtuhpa hnei aw pi ta, hmiahuapazy chhao eima hnei hra aw. Ahy rai ta, kyh maniah pachâtuhpazy, maniah khokheituhpazy, maniah ngiachhietuhpazy, eima chô lâta phana a palâsatuhpazy he aly kaw pi ta, keimo chhao ta chahawhpazy chô lâ liata, eima phana nata eima kyhpachânazy palâsa awpa eima khoh tyh. Cha cha chyhsa hluhpi taozy a châ. Chanota maniah a hao kawpazy, eima chhie nawpa ta a teituhpazy, eima thâchhie a reituhpazy, eima pha nawpa ta maniah a khokhei leipazy deikua a hao kaw pi ta, tao thei tyh ma pi. Chahawhpazy lâta chhiena ta viari thôh awpazy khoh pi ta, Khazohpa ta ama chô lâ liata chhienazy, hrienazy patlôsa sala tahpa eima khoh kaw. Ano deikua la, he he keimo Krista zituhpazy eima taozy awpa a châ tlai ma, pachâ khoh tua ei suh u. Bei Zisu ta ano zituhpazy cha, ngiapâ leipazy nata eima nô awpa maniah khoh ta, keimo ano zituhpazy cha, eima khakhaipazy kyhpachâ ta, maniah a haopazy nata eima chhie nawpa ta a teituhpazy chô lâta phana tlao palâsa awpa ta maniah a hnawh. Chhie maniah a satuhpazy cha, byhnâ awpa awpa nata, maniah mohnao ta maniah pasiepasawh ngâpazy châta thlahchhâ khei awpa tlao maniah a hnawh. Cha dei chhao châ vei, eima bai hiakha lâ ama chabai khiahta cha, hi a pahâ leipa ta, thyuhnao hra leipa ta, tlao pahneisa sileina chôta eima bai hiakha lâ eima dao awpa châ ta, eima hmo hneipa khâpa rai chyhsa ta maniah hiah khiahta cha, thla leipa ta, pi lymâ awpa ta, bie maniah a piepa nata maniah a hnawhpa a châ. Pachâ teh nata, Bei Zisu ta bie maniah a piepa nata maniah a hnawhpa zydua hry liata a tao rairu chaipa taih pahnopa cha, he bie he a châ thlyu aw. Chyhsapa lâ tawhta pachâna liata cha, he pachuna he tao thei rimâ awpa châ vei. Ano deikua la, keimo siana vâta châ leipa ta, Krista siana nata ano ngiapâna chôta eima tao hualua awpa a châ. Chanota, keima liata Khazohpa bie tawhta thana patlôtuhpa cha, Bei Sawla nata Dâvi thâtih he a châ. Sawla cha Izarei bei hmiatua chaipa a châ tahpa eima pahno châ. Ano deikua la, Abeipa reih a ngiah leipa vâta, ano a thlah awpa ta Zese sawchapawpa Dâvi cha Izarei bei châta sathawtuhpa vaw châ ta, Sawla abeina daihti liata, Izarei chariah chhih chaipa cha Philistina mozy ama châ. Philistina hria liata mo pahreipa nata thatlô ngaitapa Koliatha a ypa vâta, Izarei pheisaihzy cha chi kaw ei ta, thata ama chalyu tyh. Chanota satliapa Dâvi ta Koliatha cha a cheisia ta, sia ta, a thie haw tahpa eima pahno. Sawla nata Izarei sawzy châta ly a chhi ngaita kaw. Izarei chanôzy ta lâ chôta hla sa ei ta, Sawla ta a sâ a sâ ta a thie, Dâvi ta a thy a thy ta a thie tahpa ta, he heta Sawla pathi ia haw ta, Dâvi chô liata a ly khao leipa ta tlao a hiatlia haw. Sawla chata Dâvi he thie awpa ta ei hluhpi tei ta, châhrasala a hlaotloh vei tahpa eima hmô. Dâvi deikua cha Sawla ta ei hluhpi thie awpa a chhuah tahpazy a pahno thlâh ha ta rawpa ta, Sawla chô lâta chhiena ta viari thôh awpa rai a chhuah vei. Phana tlao palâsa lymâ ta, Sawla ta Dâvi a chadai ngâ kawpa chôta tlao a râsai lai ta, a sei ta a chakhao ngâ kawpa chôta a pathi a paia kha vei. Dâvi heta kha sala cha, Sawla he khatino rai ta nô kawpa ta thie thei ta, vaw thie hawpa chhao rai châ sala, chyhsa ta mao chhi aw vei. A chhâpa cha, ei hluhpi ano thie awpa a vaw chhuahpa, palôhru phaleipa a phaohpa nata, a thi thei nawpa ta khohei thata a vaw chôtuhpa a châpa vâta, Sawla chô liata chhiena ta hmo a kei tlôpa chhao rai ta, zawpi ta mao chhi aw vei. Ano deikua la chahawhpa palôhru cha, Dâvi satlia riahphapa nata palôhru pathaihpa palôh liata y rai vei. Chhiena ta viari thôh leipa ta, a chhâna taihta taohno lopa ta phana ta tlao a pahnie tahpa eima pahno. Sawla rairuna a vaw tyhna daihti liata, ano liata thlahchhiepa thlah papua leipa a vaw ngia ta, rairuna a tyh daihti liata, Dâvi heta Sawla he tlao a bao tyh tahpa eima pahno. A rônah ngaita kaw na tah teh u. He zydua vâna heta Abeipa ta Dâvi chô liata a ly ta, a hnohta ypa lymâ ta, Izarei bei hlaotloh kawpa, Izarei bei zydua hry liata bei pha chaipa ta ama reipa a vaw châ haw. A rônah ngaita kaw na tah teh u. Abeipa moh cha reithaipa ta y mawh sy. Chavâta Krista liata ngiapâ lâpa zydua sai u. A pha tah ta za he pachâ khoh tua ei suh u. Bei Zisu ta eima khakhaipazy kyhpachâ ta, eima hmiahôhpazy lâta phana palâsa awpa ta maniah a hnohpa he, keimo châta hmo dopa nata hmo pha ngaitapa tlao châ ta, byhnâ tona tlao a vaw châ. Atahmâ la Mizoram nata Assam râhrina buana vâta, Mizo chyhsa nata Mizoram liata a pahrâpazy châta, Assam chyhsa nata viapazy a hmôna eima palôh liata lai kaw thei aw. Viari thôhkhana palôh chhao eima phaoh thei aw. Chaleipa chôta eima nota khihsa tôhtuna liata maniah a hao kawpazy, chhiena ta maniah a teituhpazy ama y thei aw. Thokha cha maniah mohmô kawpazy y aw ei ta, maniah hiatlia ta, eima châta hmo phaleipa khohei a chô tyhpazy chhao, eima kyhchhie a rei tyhpazy chhao ama y hra. Chahawhpa ama vaw yna daihti liata, Dâvi hawhta chhiena viari thôh awpa a chhuah leipa ta, kyh tlao pachâ ei sila, phana tlao palâsa awpa a chhuah ei suh u. He bie he pachâ khoh ei sila tahpa, atazâ group manô zydua hnohta ei cha vaw haw khoh kaw ei. Eima khakhaipa ta eima hmiahôhpazy vâta tlao a ly ei suh u. Âmo lâta chhiena ta viari thôh awpa a chhuah leipa ta, kyh tlao pachâ ei sila, phana palâsa lymâ ei suh u. Eima chhiena awpa ta maniah a teituhpazy vâta nata, maniah hiatliatuhpazy vâta Abeipa hnohta alyna bie reih ei sila, thlah tlao chhâkhei lymâ ei suh u. Chahawhpazy vâta Abeipa ta eima hnohta maniah ypa aw ta, byhnâ piepa eima châ lymâ aw. Abeipa ta bie eima châkheipa cha eima zydua châta, a ngiachhiena byhnâ maniah vaw patlôsa mawh sy. Amen. Ei châ ly kaw ei.